Mu ke kutuba yawu na nswalu nswalu na bandinga ya beto, samu ti ya kuvandaka mwa ntama beto solaka mpe na ndinga ya beto, beto ke na kutuba mutindu yayi, mutindu diambu ya politique kuzonzaka ti kimfumu ni babantu ya beto ke kupesaka kimfumu, ha? Ni babantu ya bizunga ke kusola muntu na kimfumu. Si ba me kusola nge na kimfumu, ina ke na kulakisa ti kimfumu ina kele kimfumu ya ba peuple to ya babantu. Ha? Donc, babantu ya nge kusalila, ba ke kusala samu na beno. Samu na kuvutula, ha? Bubote ina beno me kuzola ti bawu ba kusala. Ya ke ni mutindu ina. Ha? Yayi ke na kulakisa ti inki? Yayi ke na kulakisa ti babantu ya beto na kizunga ya Mpangala, Bouenza, Niari na Lékoumou, ba me kusola, me kutuba babantu ya beto na kizunga ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou na Loango. Bizunga tatu ina, ina kele bainsi na kati ya insi ya nene ya mona ya beto tuba Fédération ya Kongo, me kusola mutindu ya kusalila politique. Ba ina ba me kusola nzila ya bawu ya nkaka. Ba me kumanga politique ya mayuya, ya mfwilulu, ya bidilu, ya manyongo, ya kukwamisa, politique ya kumwangisa. Beno kuwa batata na mama. Ina bantu ya fédération me kusola. Wapi mutindu babantu me kusola yawu? Na nzila ya pétition ya kiyenge ya bana ya Suda. Beno kuwa ya batata na mama. Ni kuna beno ke na kutala ti bantu ya beto ke na kutatamana kutula kinyemo ya bawu na pétition ya kiyenge ya bana ya Suda, pétition ya insi ya mona ina beto ke tuba na lumputu Fédération ya Kongo. Kongo ina ba me tula yawu na K. Mutindu Kongo. Beno kuwa batata na mama. Beno zaba ti na insi ya bawu ina ba ke bokila Kongo ya bawu, ya mosi ya kintwadi, ina vandaka ya luvunu, ya mayuya, ina bidilu ke na kukonkonta ntangu nyonso na bamwelo ya bainzo ya beto. Beno kuzaba yawu. Ina beto ke na kukunda tata, mama, bampangi ya beto ya kento to ya bakala, bangwa nkazi. Beno kuzaba yawu. Kongo ya bawu ina vandaka ya kuvelisa banzila, kumwangisa balopitalo, kubebisa balikole, ya kumwangisa bisalu, ya kunata bampasi ya mutindu na mutindu. Ba me kwiza même na mansukunu, na mansukunu, ba me kwiza na mayela ya nkadi a mpemba, mutantu mukuyu, na kwiza kutekisa bantoto ya beto ya longo ina Tata Nzambi kupesaka beto. Ina kele kima ya ngudi na dikanda na makanda nyonso. Ba me kwiza na mayindu na kumanisa beto na kati ya bantoto ya beto, samu ba kunata bantu ya bainsi ya nzenza kukwiza kuna kusoba beto, beto kukuma mutindu kaka bimpumbulu na kati ya banzila to na bainsi ya nzenza, mutindu ba ke na kusala. Beno kuwa batata na mama. Ba me kunata bambulumbulu ya bawu. Beno ke na kutala ntangu nyonso ina bambulumbulu ya bawu ke na kutuba ndinga ya bawu ina ya kusala bubandi, kusala bifu na bampangi ya beto ya bakento, bampangi ya babakala, kuzenga, kumwangisa bamakulu ya bawu na babisengo ya nene nene, beno na kutala. To ba ke na kubaka minkwati na kubula, kumwangisa. Mayindu ya bawu ba ke na kusala, ba me tuba mutindu yayi. Mukongo ya ntwenya, ya bakala to ya kento, banzila kele zole. Kubula nge, kunata nge na mfwilulu, to kubula nge, kusala ti nge kukuma kikata. Nge kutambula diaka ve. Kubula nge, kusala ti meso ya nge kubebana, nge kutala diaka ve. Ina kele na kati ya bawu. Si ba me kubula nge, nge kele na bweso, nge ke vanda ya moyo, kansi nge na kutambula diaka ve, nge na kutala diaka ve. Ina. Mais nge vanda na bweso ve, mfwilulu. Ba nyonso tu ina kele bampasi, samu ti beno zaba, nge vanda na makulu zole, na bampasi na kunata nge, nge me sala ti nge commencer kutambula diaka ve, bampasi kele ni ina. Ina ni mayindu ba ke na kusalila bilumbu yayi. Kongo ya bawu ya mosi, ni ina bantu ya politique ya mayuya kele kintwadi. Na ntangu nge kutala bawu kuna ba ke sala banzonzolo, na mpimpa me kuna kukabula bangiri ya bawu ya lumeya. Ya ke na mutindu ina. Ba parti politique, bawu nyonso ke na manima ya mwana ya Mudahomey Mumboshi, nkadi a mpemba, mutantu mukuyu, yandi mosi ke na kati ya dikamba ya bantu ya Pompidou, mindele ya imbi, ya ntima ya imbi. Beno kuwa batata na mama. Kongo ya bawu ina ya kele ti nkondolo ya bweso, hein? Nkondolo ya bweso. Ni ina ba ke na kusala. Ba me kukangama kuna. Bakuluntu ya beto mingi mpe me kukangama. Kongo ya bawu ya mosi ina ya kele ti bambulumbulu ya luvunu ya mayuya kele kaka ya bawu bantu ya zulu. Minduki kele ni na bawu. Ntangu ba me kukonda kubaka bambulumbulu ya mbote, ba me kwenda kufuta bambulumbulu ya insi ya nzenza. Ba kwenda kufuta bawu na inki? Na bimvwama ya ntalu ina ke na kukatuka na bantoto ya beto na nge Bakongo. Beno kuwa batata na mama, ya kele mutindu ina. Kongo ya bawu ina ya kele ti bimvwama ina Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu kwiza kufuzisa insi ya ntoto ya beto Bakongo. Kaka ni bawu lenda kusalila yawu. Bawu bantu ya zulu, bampangi ya bawu mpe ina ke na kati ya makanda ya beto, ina beto ke na bokila na Kikongo bafwalaizo. Ni bawu ke kuzwa mwa lume ya ndambu, kansi bidilu ya nge na munu ke na kutatamana kwenda na ntwala. Kongo ya bawu ya mosi ya kele ya kunwa menga ya beto Bakongo. Ntangu nyonso, ya beno na kutala ntangu nyonso. Beno kuwa, bamambu kele mingi ya kutuba. Ni kuna ba me kukangama. Kansi beto tuba na bawu ti, oh, babantu ya beto me kusola nzila ina ba ke kulanda. Banzila kele zole. Mosi, nzila ya bawu ya Kongo ya mosi ya kintwadi ya luvunu, ina beno kutala munu kutuba mambu nyonso ya imbi, mutindu na kati ya dibengela to na lupangu ya nkadi a mpe ya mutantu mukuyu, bampasi ya mutindu na mutindu mpe ya bamvula na bamvula. Na nzila ya fédération ina kele insi ya mona ina bweso ikele, mfumu mosi ke kuvanda kuna ve, kansi ni babantu ke kutunga, kimfumu me kuvutuka maboko ya babantu, sa ba kuyidika banzila ya bawu, balopitalu ya bawu, balikole ya bawu. Nata bisalu, kupesa bweso, kuvumula ndosi, ni ndosi ya mwana ya Mukongo. Ina ke kupesa bweso na bamama ba kusala, kubaka babana ya bawu, kwenda tula babana na likole ya fioti ya babana, ya ba bokila jardin d'enfants ya babana. Mama ke kwenda longoka likole, yandi mpe me kuzwa kisalu, mama ke kusala, tata ke kusala, ba ke kunata lumeya na lupangu, kudikisa bana ya bawu, Kongo ya bweso, ina bamama, bayina ke salaka bilanga, beto kupesa bawu kintwadi na mwa bamashini ya bawu ke kusala bilanga ya bawu, na kubasisa mwa nguba, mwa lisangu, na kudikisa babana ya insi ya beto ya Fédération ya Kongo. Ina mama mpe ina ke na ngolo, lenda kwenda kusala na compagnie ina ke kubasisa mwa ba jus, kubasisa mwa babima ya mbote, ba compagnie ina ke kuvanda kuna. Bweso kele na même na bamama ya beto ina zaba kutanga ve, kulakisa bawu wapi mutindu ba na kusala na kati ya usine. Mutindu beto awa na bwala ya Mputu, bamama mingi bazaba kutanga ve, kansi nge na kutala bawu ba ke na kusala, ya ke ni mutindu ya kubasisa busina ya beto. Beto ke kukabula busina na babantu ya beto nyonso ya fédération. Ya ke ni mutindu yina. Nge kele kuna na kati ya Mpangala, na kati ya Bouenza, na kati ya Niari, na kati ya Lékoumou, kuna na kati ya Loango. Bweso ke na nge na kusala. Ni yina beto ke na kusala, batata na mama. Babantu ya beto me kusola nzila yina. Na kinyemo ya bawu, ba ke na kutula na pétition. Yina nge ke na kutula pétition, kinyemo ya nge na pétition ya kele voti nge ke na kupesa na kubaka kimfumu ya mayuya yina ke na kati ya Kongo ya bawu ya luvunu ya kintwadi, ya bampasi. Nge ke na kubaka kimfumu na nge kunata yawu na fédération, kote yina bweso ikele, mwinda ke kungenga, yina beto nyonso ke kuzwa ndandu ya beto. Yina nge ke kusala na ndandu ya nge, mpe na ndandu ya mpangi ya nge. Ya ke ni mutindu yina, batata na mama. Donc, beto me kusola ni yina. Kansi bakuluntu ya beto mingi ke na kukondwa, ba kubakula ti, oh, bantu ya beto me kutuba. Beto ke na kutuba na bawu ti, kimfumu ni babantu ke kupesaka yawu. Babantu me kumanga beno na kimfumu ya Kongo ya beno ya mosi. Babantu ke na kusola Kongo ya bawu ya kintwadi. Babantu ke na kusola fédération. Mais samu na inki beno ke na nsatu kaka ya kubaka babantu na kunata bawu na ngolo na kati ya Kongo ya beno ya kintwadi? Yina kele mayela ya beno ya mpimpa ya nkadi a mpe ya mutantu mukulu. Kansi beto bantwenya beto tuba na bawu. Nzila yina beto ke kukanga yawu kintwadi na nge na munu na nzila ya fédération. Ni kuna beto ke na kulomba beno, Beno kutatana kusimba fédération. Nzila ya nkaka ikele ve ya mpulusu, ya lusalusu. Fédération ya Kongo, insi ya mona, kele bweso na mwana ni mwana. Beto tubaka na beno yawu ti Fédération ya Kongo ya kele bwatu ya Noa. Beno zaba, bayina ke kutangaka Biblia, ba kuzaba inki bwatu ya Noa kusalaka. Mingi mangaka kukota na kati ya bwatu ya Noa. Mutindu beto na kutala bakuluntu ya beto, mais ba me kukangamaka na Kongo ya mosi ya kintwadi, ya mfululu, ya bidilu, ya manyongo, ya kukwamisa, ya bampasi ya mutindu na mutindu. Kongo ya luvunu, bambongi ya luvunu, lusalusu ikele ve, bidilu na bidilu. Beno kuwa batata. Ya ke mutindu mpe, na ntangu ina Noa bani kutunga bwatu ya yandi, ba bani kuseka yandi, mutindu Biblia ba me kutuba. Ha? Banani tsonikaka Biblia ina? Ba mosi mindele, muntu tsonikaka yawu. Beno kutala, bakuluntu ya beto mingi, samu ba kwenda kutsonika bankumbu ya bawu na babinzambi-nzambi ya bamindele ya luvunu ya mayuya. Ha? Na kulalisa bawu, bapongisa bawu, ba kutatamana kubaka bimvwama ya bawu, kutalisa bantu ya bawu mpasi, ba kupesa na mindele, e mindele kupesa bawu mwa ndambu ya mutindu yayi. Beno kuwa batata na mama. Ni ina kele mpe mutindu bakuluntu ya beto ke na kusala. Mingi bakuluntu kele bantu ya makanda ya beto, bantu ya bizunga ya beto. E kansi ba ke na kusola kusadila bambosi na bantu ya Pompidou, na kuvuna nge na munu Kongo ya mosi ya kintwadi. Samu ba ke na kukondwa ve na kwiza kunwanina babantu ya bawu. Ni ina beto na kunwanina bantu ya beto, beto me kuma mutindu nkadi a mpe mutantu mukuyu. Wapi mutindu diambu yayi? Ya? Tata Nzambi me tuba ti, faut kubumba dikanda ya nge. Nkosi me kwiza kukota na kati ya lupangu ya nge. Nge ke sala inki? Nge ke kubika babana ya nge ya babebe na kati? Oto faut nge kutelama na kibakala mutindu tata ya lupangu, mutindu mfumu ya bwala, na kunwanisa nkosi ina. Ntangu mukuyu ke kwiza kukotaka na bwala, bankoko ya beto zabaka, ba ke kutelamaka na kunwanisa mukuyu ina, ya ke ni mutindu ina. Mais ya bakuluntu ya beto, mukuyu me kwiza kukota na lupangu. Nkosi ke na kuzungana, ke na kudia babana. Ba na kukwenda kuvanda kibende mosi na nkosi, bawu mpe ba commencer kunwanisa babana ya bawu. Ya ke na kulongisa ti inki? Beno tala batata na mama. Ni beto na tuba na bakuluntu ya beto, ya kele bwatu ya Noa. Fédération kele bwatu ya Noa. Beno ke na kumanga na kukota na fédération. Beno kumanga tii na mansukunu. Mais beno kwiza kukonkota mwelo, beno kutuba ti, Pongi, Pongi, zibula beto mwelo. Mutindu ba ke tubaka na Noa. Ya Noa. Ha? Mutindu ba ke yimbaka mukungu ina. Zibula beto mwelo, beto kukota. Akansi mwelo ina ni nkwa lulendo, Nzambi Mpungu. Ya me kukangaka yawu. A mwelo na kufunguka. Asiki mpia. Asiki mpia. Noa na ntima ya kimuntu ke sosa kufungula mwelo, kansi mwelo ke ya kukuba, ke na kukondwa kufungwama, samu ti lulendo ya Tata Nzambi, ina kele mfumu ya Bakongo, ke kukanga yawu. Ni kuna beto ke na kubikula bawu. Ha? Beto ke na kutubila bawu na bandinga ya beto ntangu nyonso ti, beno kukwiza kukota na nzila ina ke kubumba nge, babana, dikanda, samu ti ya kele nzila ya mpulusu, ya lulendo, ya lusalusu, ya kele nzila ya Tata Nzambi, fédération ya kele ya ngana ya Tata Nzambi. Ya ba mambu ba kulwengisaka yawu depuis ntama, kansi bawu ba me kukangama na binzambi-nzambi ya bawu, mutindu kento ya Lote, yina kukangamaka na babima ya inza, ina nkwa lulendo me tuba ti, beno kutala manima ve, yandi me kukangama na bima ya inza, me kutala na manima. Kento ya Lote me kukuma kiteki ya mungwa. Bakuluntu ya beto mingi mpe ba ke kukuma kiteki ya mungwa. Mu tubaka na bampangi ya munu, ina beto kele na kati ya fédération. Bakuluntu ya ke na kumanga yayi, mu zaba ti na kilumbu ina, ba ke vanda bantu ya ntete na kubokila beno na kutubila beno, a beno tubila na Pongi Mulemvo, beto ke na nsatu ya kukwiza. Mu tubaka na bampangi ina, ni kilumbu ina beno ke kutala ngandu ina kele na kati ya munu mpe, ina beno ke tuba na munu na kulembokela bawu. Ni kilumbu ina beno kutala ngandu ina ke ya kubumama mpe na kati ya munu. Samu ti bayina nyonso me manga kubumba dikanda ya ngana ya Tata Nzambi, bayina ke na kumanga kubumba Bakongo, me kusola nzila ya nkadi a mpe ya mutantu mukuyu. Mu lenda kundima ve ba kwiza kukota na kati ya lupangu ya kusemwa ya kena mutindu ina. Samu na inki, samu na inki? Si bawu me kwiza kukota na lupangu ya kusemwa, na ntima ya bawu ya zole, na luzolo ya bawu ya mutantu, ni bawu ke vanda nzila ya mutantu na kutatamana kumwangisa lupangu ya ngana ya longo, ina Tata Nzambi ke ya kubieka. Beno kuwa yawu, batata na bamama. Mu kele ve muntu ya kuna ke tuma na bawu, mu ke kulemvokila beno. Beno bika nkwa lulendo, yandi mosi kulemvokila beno. Mais na munu na kimuntu, beno ke kukota ve na kati ya lupangu ina. Beno kuwa batata na, mu tubaka yawu déjà na bampangi. Yayi ni ntangu na bawu na kwiza kukota. Samu ti yayi kele mambu ya ngana ya kukuba. Ina beno na kutala mutindu ba ke tubaka na lumputu carte. Kizunu nyonso ya Afrika, bampangi me kusala ngolo kuna, na kukotisa fédération na kati. Beno na kutala ba me kutula Fédération ya Kongo na kati. Ah, batata na mama, yayi kele mambu ya ngolo, yayi kele nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele ve. Bayina kele na nsatu, bayinsi, bampangi, bayinsi ya nkaka, yina kele na nsatu ya kwiza kusala na beto kintwadi, ya kele diambu ya mbote. Ha? Beto ke kuyamba bawu kusala. Bayina ke kumanga beto mpe, beto si ke kumanga bawu. Mais beno tuba na bawu. Muntu mosi ve ke kukanga nzila ya fédération. Nge vanda muntu ya ntoto, nge vanda mbazi ya nkaya mpe mutantu mukuyu, nge ke kulenda ve kukanga nzila ya fédération. Samu ti fédération ya kele nyamba ya maza, yina ke kumwangisa bayina nyonso ke na nsatu ya kusala mwa kibaka ya bawu ya fieki, samu na mayela ya bawu ya ndambu, to na kulanda ndandu ya kivumu ya bawu ya mutindu yayi, mutindu mwa diseke, mutindu mwa nswini, ha? Beno kuwa batata na mama. Mwa kivumu ya bawu ya fieki, yina ke kuzolaka mwa bouillon, na mwa bansafu, ha? Beno zaba, yayi kele nyamba ke kumwangisa bawu. Fédération ke na kutungwama malembe, beno tala kati ya Afrika yina bampangi me kuyidika, ba me kukotisa fédération na kati, yayi ke na kulakisa ti na nganda mpe mingi ke na kusala na kukotisa fédération na ntwala. Tata na mama, mu ke vanda mingi ve, bika Tata Nzambi kutatamana kubumba beto. Mais bakuluntu ya beto ba kuzaba ti bizunga yina ba ke na kukanisa ti babizunga ke diaka 12 ve na kati ya Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi. Beno katula yawu na kati ya beno samu ti kimfumu ni babantu ke kupesaka yawu. Babantu me kuzonza imeni. Yina muntu me kuzonza, me kubaka kimfumu yina vandaka na Kongo ya mosi ya luvunu, ya tombe. Yina ba ke kuzungula bawu kilele ya tombe, kwenda kuzenga intu kaka mutindu yina. Kimfumu yina ba me kunata yawu na kati ya fédération. Babantu me kusola. Beno lenda kumanga ve bandinga yina babantu me kuzonza. Samu ti bantu kele bantu ya ngana ya Tata Nzambi. Mwisi Kongo kele ya Tata Nzambi. Mwisi Kongo me kutuba na ngolo na ndinga ti mu ke kuvanda diaka na Kongo ya bawu mosi ya kintwadi ve. Yayi kele diambu ya minduki, minduki mpe ke kukubama, ya ke mutindu yina. Ha? Ba kukanisa ve ti bawu kele bantu ya kukuba, ha, batata na mama, ha? Ba kukanisa ve ti bawu kele bantu ya kukuba. Kima ni kima ke vandaka na ntangu ya yawu, ha? Farao vandaka muntu ya kukuba, na bambulumbulu ya kukuba. Mais kansi, yina ntangu kulungaka, bawu nyonso kwendaka na nyamba ya maza. Beno tuba na bamosi, bayina bambosi yina ke na mayela, to bantu ya zulu yina ke na mayela, yayi ni ntangu na bawu na kundima kukabwana yayi. Mais yina ke sosa kunata yawu na ngolo, beno ke kutala mutindu nyamba ke kumwangisa zulu ya bawu ya maza. Beno ke kutala yawu. Beno ke kutala bayinzo yina ba ke na kubula lulendo, mutindu ya ke kumwangana, samu ti ya kele kaka kima ya mpamba. Yina ngolo ya Tata Nzambi ke kulakisa bawu ti beno vanda kaka bantu ya mpamba. Yayi kuma ntangu na munu na kuzamisa mwisi Kongo, na kutuba ti yayi kele dikanda ya munu mwisi Kongo. Beno kuwa batata na mama. Minduki, si ba zola minduki ke kukubama, minduki ke kukubuka kuna ya ngolo mpe, na bawu bantu ya Pompidou, na bawu bambosi, na bawu bakuluntu ya beto, bayina me kukanga ba ke na kubumba bandandu ya bawu. Bawu nyonso ke kwenda na nyamba ya maza. Yayi kele kaka mbatukulu. Ni kuna kima ni kima, avant ya kusalama. Ni même na kati ya Biblia, Ba mimwangisi nsangu ke kukwizaka kuna. Ba milongi ke kwiza kuna kulonga, na kukubikisa bantu na kukota na kati ya mambu. Ni kuna beto ke na kulonga. Beno kutala mutindu beto bandaka kulonga bamvula na bamvula na bamvula. Awa beto ke na kulonga mpe. Mais kansi, dikanda yina ke na mayela, bayina Tata Nzambi kuzamisa bawu na kimpeve, bayina ke na kutala mambu ke na kukwiza na ntwala, ba ke na kubakula ya mbote. Batata ya beto mingi ya kukula me kubakula diambu yayi. Kansi ni bantwenya, bayina kele na kati ya luzolo, ya mbongo, ya lulendo, ya binkuti, ya bimvwama, bayina me kukangama, bayina ke na kuna kutekisa banzutu ya bawu na binzambi-nzambi ya luvunu, yina ba ke na kusala ba bifu, mutindu kento na bakala, na bampangi ba bakala, ni bawu ke na kukonda na kutala mwinda, na kutala ti beno nyonso nsemono ya Tata Nzambi ke kubula beno kuna, na yina ya ke na kutunga kibakala yina na kukanga bantu ya na Fédération ya Kongo. Awa tata na mama, bika Tata Nzambi kusalisa bayina ke na meso, batatamana kutala. Bayina ke ntete na meso ve, sambila, lomba na Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu na kukota na fédération. Mais beno tuba na bawu bamosi, minduki ya beno ya kele kaka mpamba. Beto ke kudumisa yawu, yina kudumisa, ata mpuku mosi ke kubasika na kati ya lupangu mosi ve. Yina ya ke banda kuduma, ata mpuku mosi ve. Yina ya ke kuduma, ya ke kulanda beno, babana ya beno, bakento ya beno, bisika nyonso beno ke na kubumama na kati ya bamabulu, beno kubakula yawu, yina kele ndinga ya ngolo, mu ke na kutubila beno yawu ntangu nyonso. Bisika ni bisika beno ke na kubumama na insi ya nzenza, minduki yina ke kulanda nge tii kuna. Muntu mosi ke kukima ve. Beno nyonso kuna na mfukulu, na mbungunu, yayi kele ntangu ba ke na kulonga beno, ba ke na kulonga beno. Matondo mingi, bika bankoko tatamana kusimba nyamba ya maza yayi na kuzanguna beto. Bakuluntu ya beto, yina me kukondwa meso, yayi ntangu na beno na kudibidila. Yina bamama me kudila, me kutuba yawu na ngolo. Yina bamama me kutuba ti, babana ni beto ke kubutaka bawu. Yayi me kuma na beto ntangu na kubumba, beno ke na kumana kuwilila bamama. Yina ke kuwilaka mama yayi, mama ya yandi nkumbu ya yandi kukwenda na mfukulu. Yina beto na tubila beno yawu. Fédération ya Kongo kele na bana ya Bakongo. Ndinga ya bantu kele ndinga ya Tata Nzambi. Kimfumu ni babantu ke pesaka ya mutindu mfumu ya Ameriki, ba ke tuba Abraham Lincoln tubaka yawu. Luyalu ya bantu, samu na bantu, mpe ya babantu. Yandi tubaka ya mutindu yina. Ni kuna yandi tulaka ti beto nyonso ke kuvanda kaka na kisika mosi. Muntu mosi kulutila mpangi ve. Yandi mutindu yandi tubaka yawu. Ni yina beto me kwenda kuvumbula, kunata yawu kuna, kutubila beno yawu na mpimpa ya kilumbu ya bubu yayi. Oh, batata na mama, beno ke na kubakula ve. Mais mu ke kusuka ni kuna, bika mpeve ya Tata Nzambi kuyala na beno, kubumba beno na bamakanda ya beno kisika beno kele, kufungula beno mwelo, kufungula beno meso, kuzanguna beno na zulu mutindu yandi mosi ke na kulakisa beto diambu yayi. Mais kansi kaka bantu yina ke kuwaka ve ke kukwendaka na nzila ya imbi. Bankoko tatamana kusimba nyamba ya maza, Tata Nzambi yandi mosi tatamana kunata yawu, tii yandi nata beto na insi ya mona. Mukongo kele kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi, kokoko, Kongo ditadi. Baba baka kifwanini ya nzau, kansi musi Kongo kele kilemba nzau, nzau ke kukondwaka kubasisa kilemba nzau na insi ya ntoto. Beno tuba yawu na Bambosi, beno tuba yawu na bantu ya Pompidou. Nzau ke kukondwaka kubasisa kilemba nzau na insi ya ntoto. Nzau ke kubenda, kubenda, a kilemba nzau na kubasika na insi ya ntoto, asiki mpia. Beno zaba yawu. Nzau ke kukondwaka kubasisa kilemba nzau na insi ya ntoto. Yayi ke na kulakisa ti beno na kumanisa Bakongo ve. Bika Tata Nzambi kuvanda na beto, kaka na bilumbu ke kwiza. Abu o, abu pia. Kaka na bilumbu ke kwiza. Matondo na ngwilu ya mbote. Matondo.